Ntawm peb no ces mus qhov los nag tag nrho, pos huab nti, dub txhwb do, tshuab rau qaib, mos nyoos xwb. Kuj cog lwm thiab, cog kua txob los tej no ze qab vaj tsis tau hej tau noj, kuj cog taum thiab. Xyov cov no kuv puag tias zoo tshuaj, xyov zoo tshuaj dab tsi kuv tsis nco qab li. Kuv pog mus qhov mob thaij tag, pog mus qhov mob es luaj. Zaub mos mos tiag tiag, cov no ces yog ntsuag zaub dub nrog rau ntsis taum mog los mos ntxim qab tas tas li. Xyaw kiag ib co es nqaij npua. Cov no ces tsis rau chiv tsi, rau kiag qhov qaib me ntsis yam tsis rau pua ib yam lawm. Tas vas tshiab khi. Nej leej twg uas nyob Xais Xus Npua no na yog xav xaws khaub ncaws Hmoob los yog xav txiav ris txiav tsho los yog zuaj neeg zuaj ib ce ces tuaj zuaj no laib no no ces kuj muaj ib lub hab ntawm no no yog nws zuaj neeg xws li mob nrab qaum mob es nim no mob ce los yog mob caj dab los nws ib yam kiv kiv taub hau pw tsis tsaug zog los yog uas yus pob ntseg hnov lus tsis zoo los yog tias yus muaj muaj mob yus qhov muag pom kev tsis tseeb na yom ces xam maj tuaj zuaj laib na. Lub hab no ces nws zuaj laj qha zoo zoo nkauj xwb os. Qhov ntawm no ces yog lub hab txiav khaub ncaws na yom ces kuv kuj tuaj txiav khaub ncaws hauv no thiab. Nej leej twg xav txiav khaub ncaws Hmoob los yog nej xav tau khaub ncaws Hmoob pais muag es nej xav kom neeg txiav no yom los nej xam maj tiv tauj kuv laib os. Kuv tus npawb xov tooj yog 297125666 na. Kuv txiav khaub ncaws Hmoob thiab kuv kuj txiav cov tsho loj, tsho tshooj tej los no yom, tej thaum muaj sij hawm kuv mam li los review kuv cov khaub ncaws rau nej saib na. No ces yog cov ntoo ntoo los kuj cog txhij txhua no, nyob hab tab laj no ces cog li no ces txaus noj thiab tsis tau pais yuav los. No ces cog me me no ces kuj tau noj thiab. Ces kuj cog me me, cog tej no ces kuj tsis tau pais yuav, yus ib leeg ces tab tom txaus noj na. Xwb mos nyoos xwb os. Kuj muaj tej txiv lws txi txi ncw ncw no yom, tab sis mas nws cia li mus nyob hauv no. Cov txiv lws no mas liab rov qab tiag tiag. Ces kuj nyob ntawm mus cab ces kuj nyob pab mas li no. Ces leej twg xav zuaj neeg no los xam maj tuaj zuaj tau ntawm mus cab no na. No ces nyob ze uas pem hoo hias, pem no yog lub hoo hias Mos Xom, Xais Xus Mus nyob pem no, mas Thaj Nyuas pem no ces los nram no, ces wb kuj xaws khaub ncaws nram no thiab. Lawv lub hab ntsuaj ib ce kuj nyob no thiab ces wb xaws khaub ncaws li no. Tshuab kuj nyob li no, xaws khaub ncaws Hmoob los, leej twg xav txiav khaub ncaws Hmoob los xaj tau, xaj tau ntawm wb txiav na, wb txiav tus laj qha zoo nkauj xwb os. Kuj cog tej niag uas no txhij txhua, nws los tshav ciaj. Tej txiv lws mas daj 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 zoo tuav qaub noj tas tas li. Zaub txhwb dos los, zaub txhwb kuj cog tau ib pav no. Cov no ces ntsuag zaub dub thiab zaub dawb zaub paj. No yog peb hnub loj ces ntxhov nphoov xwb cov no.